Kongregasaun Madre Alma Timor-Leste sei limita partisipante vizita Papa Francisco tanba fatin kloot. Madre Superiór Kongregasaun Alma Dili, Gertrudis, Pidi hato'o lia hirak ne'e iha Asrama Madre Alma Praia dos Coqueiros, hodi hatán kona-ba oinsá preparasaun Kongregasaun Madre Alma nian hodi simu vizita Papa Francisco. Madre Gertrudis hateten, kongregasaun refere sei limita partisipante iha vizita Papa Francisco nian, tanba aleinde fatin kloot, tenke tuir orientasaun husi parte governu ne'ebé sei autoriza de'it Madre Alma iha Dili no Alas, inklui labarik defisiénsia sira ne'ebé durante ne'e hela ho madre sira no sira ne'ebé hala'o terapia. 30 menit sampai 45 di agenda yang sudah diedar-edar di media sosial itu kalau kita baca. Kalau kunjungannya di tempat Alma ini, yang ada yang datang nanti di sini adalah anggota Alma, baik yang berkarya di Dili dan juga di Same, di Alas, ya, di Paroki Alas, dan juga anak-anak yang tinggal bersama kami, ada 18 orang, dan yang datang terapi di tempat kita yang berkebutuhan khusus itu ada 43. Jadi itu yang akan bertemu dengan Bapak Paus nanti. Madre Gertrudis orgullu tebes tanba vizita Papa Francisco ba Kongregasaun Madre Alma foin primeira vez akontese iha Timor-Leste. Tanba ne'e Madre Gertrudis mós konsidera vizita ne'e hanesan milagre ida. Berada sekarang ada di Indonesia, pusatnya ada di Indonesia, di Malang, dan juga ke luar negerinya itu tuh baru di Timor Leste, dan ini pertama kali untuk kami punya institut sekuler ini yang dikunjungi Bapak Paus. Senang lah, senang, gembira, senang mempersiapkan diri dengan baik. Pesan dan juga doa dari kami bahwa kita berdoa bersama, semoga Bapak Suci diberikan rahmat kesehatan yang baik. Itu yang penting, rahmat kesehatan yang baik dengan agenda kunjungannya yang begitu padat dari empat negara, dari Indonesia, Papua Nugini, Timor Leste, Singapura. Jadi kami berdoa setiap malam bersama dengan anak-anak, terutama mohon rahmat kesehatan yang baik untuk Bapak Suci kita. Tuir observasaun GMN iha terrenu, preparasaun fíziku salaun enkontru Madre Alma ne'ebé sei sai fatin ba vizita Amu Papa, daudaun ne'e atinje ona 75%, no tuir Madre Gertrudis, preparasaun em termos espirituál atinje 100% ona. Totál labarik defisiénsia sira ne'ebé mak sei partisipa vizita Papa Francisco hamutuk 43. Benedito Abadi, Aziña Lola, GMN.